Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕн сӕ фылдӕр балӕудысты Владимир Путины фарс, куыд ацыдысты ӕвзӕрстытӕ нӕ республикӕйы та. Базайрӕгты номхыгъдмӕ фиппаинӕгтӕ бахӕссын, мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ бафидын, цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады рабадты. Нӕ бӕстӕйы флорӕ ӕмӕ фауна бахъахъхъӕнын Хуссар Ирыстоны Сырх чиныгӕн абон уыд презентаци. Уӕрӕсейы Федерацийы президентӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Владимир Путин. Куыд Уӕрӕсейы, афтӕ не мбӕстӕгтӕн дӕр сӕ фылдӕр балӕууыдысты Владимир Путины фарс. Нӕ республикӕйы ӕвзарӕн фадгуыты куыстой нӕ исӕн къордтӕ дӕр ӕмӕ ӕвдисӕн уыдысты нӕ адӕмы бӕрнон ахаст ӕмӕ активондзинадӕн. Растдӕр изӕры ацы хатыл республикӕйы ӕхгӕд ӕрцыдысты ӕвзарӕн фадгуытӕ ӕмӕ къамисы уӕнгтӕ ӕрывнӕлдтой хъӕлӕстӕ нымайынмӕ. Ӕвзарджытӕн сӕ бон уыд 13 ӕвзарӕн фадыджы схъӕлӕс кӕнын, кӕцытӕ гом ӕрцыдысты Цхинвалы, Къуайсайы ӕмӕ республикӕйы районты. Ӕппӕт ӕвзарӕн фадгуыты дӕр адӕм хъӕлӕс кодтой активонӕй. Ацы хъуыддаг банысан кодтой къамисы сӕрдӕрттӕ дӕр. Ӕвзарӕн фадгуытӕй сӕ иуы Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады схъӕлӕс кодтой президент Бибылты Анатоли йӕ бинойнагимӕ. За будущее. За сильного президента. Уӕрӕсейы минӕварады ма хъӕлӕс лӕвӕрдтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр дӕр. Минӕварады кусджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сӕм ӕрбацыдис, цас ӕнхъӕл уыдысты, уымӕй дзӕвгар фылдӕр адӕм. Никаких заминок у нас не возникло. Сразу же поступили граждане, пришли к нам. Очень много. Явку отмечаем очень высокую, даже больше, чем мы рассчитывали. Как вы можете наблюдать, помещение полностью заполнено. У нас все очень хорошо организовано. Уӕрӕсейы Централон ӕвзарӕн комиссы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕвзарджытӕн сӕ 76 процентӕй фылдӕр схъӕлӕс кодтой Владимир Путинӕн. Уый фӕуӕлахиз Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты дӕр. Путины тыххӕй хъӕлӕс кодтой Хуссар Ирыстоны адӕмӕй Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстаг чи у, уыдонӕн сӕ фылдӕр. Хуссар Ирыстоны адӕмы ӕмӕ йӕхи номӕй Владимир Путинӕн арфӕ ракодта нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли. Ӕвзарӕн процесс организаци кӕнынӕн ӕмӕ ӕвзӕрстытӕ ауадзыны хъуыддагӕн ӕвӕрццаг аргъ скодтой республикӕйы парламенты минӕвӕрттӕ. Уыдон сӕхӕдӕг хайад истой Уӕрӕсейы уагъдцӕуӕг ӕвзӕрстыты куыд ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджытӕ, афтӕ. Нӕ республикӕйы дӕр ӕппӕт ӕвзарӕн фадгуытӕ ист ӕрцыдысты ӕдасдзинады ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ. Алы фадыджы дӕр ӕдасдзинадмӕ сӕ хъус дардтой барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ. Ӕвзарджытӕй ӕвзарӕн фадыгмӕ ӕрбацӕуын йӕхицӕн йӕ бон кӕмӕн нӕ уыд, уыдонмӕ та къамисы уӕнгтӕ цыдысты хӕдзӕрттӕм. Уӕрӕсейы президентон ӕвзӕрстыты ма хайад райстой рынчындӕтты чи уыд, уыцы стационарон рынчынтӕ дӕр. Дата, да? Дата 18 марта 18.03. Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстытӕ Хуссар Ирыстоны организацигонд ӕрцыдысты ӕмбӕлон ӕгъдауӕй. Хъӕлӕс кӕныны рӕстӕджы ӕвзарӕн фадгуыты радгӕс уыдысты тагъд ӕххуысы службӕйы дохтыртӕ дӕр. Республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады информацимӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстыты рӕстӕджы уагъд не рцыд фӕткхалӕн цаутӕ. Ӕвзарӕн фадгуытӕм адӕм цыдысты куыд бӕрӕгбонмӕ, алкӕмӕн дӕр уыд хорз зӕрдӕйы ацы хъуыддагӕн ахъаз кодта хъарм уалдзыгон боныгъӕд дӕр. Козаты Дзерассӕ Цоциты Марианна Кокойты Анжела Коцты Аида Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы ног сӕвзӕрст президент Владимир Путинӕн раарфӕ кодтой бирӕ бӕстӕты сӕргълӕуджытӕ, уыдон нымӕцы паддзахад Аланийы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Президент банысан кодта, Владимир Путин ӕвзӕрстыты кӕй фӕуӕлахиз, уый дзурӕг кӕй у, куыд паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ национ лидер, афтӕ йын Уӕрӕсе адӕм стыр кад ӕмӕ аргъ кӕй кӕнынц, ууыл. Ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад, стӕй ног стыр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ паддзахады арӕны сӕрты ластцӕуӕг базайрӕгты номхыгъдмӕ фиппаинӕгтӕ бахӕссын, мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ бафидын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ныхас цыд хицауады радон рабадты. Ӕмбырды ма банысан ӕрцыд ӕвзӕрстытӕм нӕ адӕмы бӕрнон ахаст дӕр. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис намысхӕссӕг Тедеты Розӕ. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик фыццаг рады ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстытӕ уагъд кӕй ӕрцыдысты, уый фӕдыл. Хуссар Ирыстоны адӕм активон хайад райстой ӕвзӕрстыты ӕмӕ уый дзурӕг у, республикӕйы адӕм бӕрзонд ӕмбӕстагон бӕрндзинадыл хӕст кӕй сты, ууыл. Вчера выборы прошли на хорошем уровне, и человек, за которого мы болели, получил наибольшее количество голосов. Вы все знаете, больше 70, 76% от всех проголосовавших. Поэтому поздравления всем. Но это не значит, что мы свою работу должны меру ответственности уменьшить. Наоборот, это накладывает на нас еще больше ответственность, чтобы и этого человека не подводить, и нашего президента не подводить, да и себя тоже. Хицауады уӕнгты рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ фиппаинӕгтӕ хаст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны сӕртыл цы базайрӕгтӕ ласт цӕуы, уыдонӕн таможнӕйон пошлинӕ фидыны фӕдыл сфидаргонд номхыгъдмӕ. Ӕрбаласгӕ базайрӕгтӕн сӕ пошлинӕ у 1,5%, ӕддӕмӕ кӕй ласынц, уыдонӕн та 2%. Бахӕсгӕ фиппаинӕгты фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны территорийыл рауадзгӕ продукци республикӕйы ӕддӕмӕ ласыны фӕдыл пошлинӕ фидын нал хъӕудзӕн. Это означает, что мы не должны сами увеличивать стоимость товаров, произведенных на территории Южной Осетии, чтобы они были более конкурентоспособны за рубежом. Вопрос был связан с тем, что ПТК Групп не в свое время, в 2013 году не прописали договоры о вот этот вопрос. Вот сейчас они просят, чтобы они были освобождены от вывозной пошлины. Речь идет о товарах, которые здесь производят. У нас впереди Оля Сады Иристона будут производить товар, Ростон, Менахуши БТК, другие, вот Дончие позже. То есть мы даем фактически шанс или право работать нашим производителям. Амчи кусы, и которые создают рабочие места, ну, естественно, НДС фидын вывозной пошлины. Хуссар Ирыстоны президент ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы ӕхсӕн бадзырдтӕ реализаци кӕныны фӕстиуӕгӕн хицауады уӕнгты рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ фидаргонд ӕрцыд республикӕйы хицауады цур ирон ӕвзаджы фӕдыл терминологион къамисы сконд. Ноджыдӕр ма иу къамис арӕзт цӕуы ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты къабазы Цӕгат Ирыстонимӕ ӕмгуысткӕнынады фарстатӕ скъуыддзаг кӕныны фӕдыл. Хицауады уӕнгтӕ сфидар кодтой къамисы сконд. Мы один народ, и у нас должны быть одни и те же традиции во всех сферах. Наша экспертная комиссия, кроме всего прочего, будет издавать и учебники по развитию национальных традиций. Мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь раразмӕ кодта фарст министрады кусджытӕн уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ фидыны фӕдыл. Мидхъуыддӕгты министрады материалон-техникон ифтонгад фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ кусджытӕн сӕ куыстмызд этапмӕ гӕсгӕ фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл Уӕрӕсейы Федерациимӕ бадзырд реализаци кӕныны фӕстиуӕгӕн министр фӕндон бахаста, цӕмӕй цы 56 милуан сомы рахицӕн ӕрцыд, уыдон уӕрст ӕрцӕуой. Министрады кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны хъуыддаджы уый у фыццаг этап. Куыстмызд куы фӕфылдӕр уа, уӕд астӕуккаг нымадӕй уыдзӕн 44 000 сомӕй фылдӕр. В случае утверждения указанного проекта постановления в Министерстве внутренних дел Республики будет издан внутриведомственный акт, который позволит установить с 1 января 2018 года повышение единовременного денежного поощрения сотрудникам органов внутренних дел Республики Южная Осетия с 50% до 145%. То есть увеличение на 95%, что положительно повлияет на социальное положение личного состава Министерства внутренних дел. Мы эти деньги не из бюджета берем, это им выделили по своей линии, по линии МВД. Поэтому речь еще идет о том, как эти деньги распределить, чтобы люди получили уже, в принципе, с 1 января 2018 года, но затягивать с этим тоже нельзя. Возьми, ройся, добавка сечет. Хицауады рабадты ма фидаргонд ӕрцыд паддзахадон унитарон куыстуат Югосетнефтепродукт-ӕн авансон фиддонтӕ цас хъуамӕ бафидой, уый дӕр. Тедеты Роза, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Чиныджы энциклопедион нысаниуӕг ӕмӕ ахсджиагдзинад банысан ӕрцыд ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕрдыгӕй. Нӕ бӕстӕйы флорӕ ӕмӕ фауна бахъахъхъӕныны нысанӕн арӕзт ӕрцыд сырх чиныг, ӕмӕ йын абон уыд презентаци. Ахӕм чиныг фӕахъаз уыдзӕнис куыд ацы фӕдыздӕхӕны специалистты архайдӕн, афтӕ скъолаты ахуыры процессӕн дӕр. Презентацийы уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Уагъд ӕрцыд презентаци Хуссар Ирыстоны Сырх чиныгӕн. Ацы нысаниуӕгджын мадзалы хайад райстой республикӕйы президент Бибылты Анатоли, парламенты сӕрдар Гасситы Петр, редакцион коллегийы хайадисджытӕ, авд азы дӕргъы чиныг рауадзыныл чи куыста, уыдон се ппӕт дӕр. Чиныджы автор у ахуыргонд, биологон зонӕдты кандидат Къӕбулты Зауыр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ се ппӕт дӕр банысан кодтой, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны флорӕ ӕмӕ фауна сты уникалон. Ам бакӕнӕн ис стыр зонадон куыст. Сырх чиныджы ахсджиагдзинад банысан кодта президент Бибылты Анатолий дӕр. Для Южной Осетии, для нашей республики это серьезный труд, серьезная работа, серьезная книга. И не могу еще раз не похвалить наших дорогих Заура сына Алана Зауровича за тот великий труд, за тот большой труд, который вы проделали. Титаническая работа на самом деле. И мы только можем гордиться. Гордиться вами, гордиться вашей работой, и гордиться, что у нас есть такие представители, которые не на словах, а на деле любят свою природу, природу Южной Осетии и все его прелести, начиная от растений, заканчивая зверями, они все изучили и выдали вот эту прекрасную работу. Бирӕ азты зонадон куыст кӕныны ӕмӕ райгуырдыл 80 азы сӕххӕсты цытӕн Къӕбулты Зауыр хорзӕхджын ӕрцыд Кады орденӕй. Действительно заслуженная награда заслуженного человека. И 80 лет это еще возраст, когда еще можно поработать очень активно. Я служил, служу и буду служить. Спасибо. Республикӕйы парламенты номӕй та Къӕбулты Зауыр хорзӕхджын ӕрцыд Кады грамотӕйӕ. Хуссар Ирыстоны Сырх чиныг у официалон документ, кӕцымӕ хаст ӕрцыдысты стӕм ӕмӕ фесӕфынӕй тас кӕмӕн у, ахӕм цӕрӕгойты ӕмӕ зайӕгойты хуызтӕ. Хуссар Ирыстоны Сырх чиныг арӕзт ӕрцыд фыццаг хатт. Книгу вложен большой труд большого коллектива составителей. Книга издана по программе и методике Международного союза охраны природы, у которой большие требования. По оценке специалистов, книга является одним из лучших среди изданных красных книг на Северном Кавказе. Хуссар Ирыстоны территорийыл цӕрынц ӕмӕ зайынц сӕдӕгай хуыз цӕрӕгойтӕ ӕмӕ зайӕгойтӕ. Бахъӕудзӕн бирӕ тых ӕмӕ рӕстӕг кӕронмӕ сӕ сахуыр кӕныны фӕдыл. Фӕлӕ ныры онг дӕр баконд ӕрцыд стыр куыст. Тяжело переоценить вообще для назначения этой красной книги, тяжело переоценить для нашей республики. То есть, что я хочу сказать? С изданием этой книги она уже официально перекликается с Уголовным кодексом. Кто это не знает и кто не понимает, хочу проинформировать. То бишь, уничтожение или убийство растений или животных, внесенных в Красную книгу, несет за собой прямую уголовную ответственность. Особенно те, которые входят в категорию первой группы исчезающих видов. Сырх чиныджы ӕддаг цъарыл ныв ис ирон орнамент ӕмӕ национ герб. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты очерктӕ, иллюстрацигонд фотонывтӕ ӕмӕ картӕтӕ, закъонон ӕмӕ нормативон акттӕ. Хуссар Ирыстоны Сырх чиныг куыд аразын ӕмӕ уадзын хъӕуы, уыдон фӕдыл. Выполняю тут сложную миссию, поскольку представляю весь коллектив Сочинского национального парка, старейшего и одного из крупнейших национальных парков России. Надо сказать, что площадь Сочинского нацпарка больше 2000 квадратных километров. И работает у нас в штате около 1000 сотрудников. То есть по площади Сочинский нацпарк, ну, превышает 50% территории Южной Осетии. Сырх чиныг саразыны хъуыды Къӕбулты Зауырмӕ фӕзынд 2010 азы. Организацигонд ӕрцыд бригадӕ, кӕцыйы сконды уыдысты биологтӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ, се ппӕт дӕр куыстой ӕрмӕстдӕр энтузиазмӕ гӕсгӕ. Чиныг стыр ахъаз фӕуыдзӕн цӕрӕгойты ӕмӕ зайӕгойты хъахъхъӕныны фадыджы специалисттӕн, администрациты ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕн, ботаниктӕн, зоологтӕн, экологтӕн, ахуыргӕнджытӕн, студенттӕн ӕмӕ хистӕркъласонтӕн. Чиныгӕн ис энциклопедион нысаниуӕг дӕр. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Хъӕууон цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны ахӕм хӕс сӕ разы ӕвӕрынц районты къухдариуӕггӕнджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ Знауыры районы ныридӕгӕн ӕрӕвнӕлдтой фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Аразджыты архайд бынаты федта науӕдзхӕссӕг Уыдтаты Аленӕ. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ Знауыры районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой пъланмӕ гӕсгӕ сын цы куыстытӕ ис бакӕнинаг, уыдонмӕ. Ныридӕгӕн кусджытӕ кусынц Худабулийы хъӕумӕ цы фӕндаг цӕуы, уый хӕрзарӕзтадыл. Хъӕумӕ фӕндаг фарон аз ӕрцыд уӕлӕнгай цалцӕг, фӕлӕ къӕвдайы дон кӕуылтыл цыдаид, уый арӕзт кӕй не рцыд, уымӕ гӕсгӕ калд фӕндагыл ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн ӕрцыд ӕвзӕр уавӕрмӕ, сырӕзт дзы уӕрмытӕ. Цӕмӕй дон фӕндагыл мауал цӕуа, уый тыххӕй ныр аразджытӕ архайынц фӕндагыл хӕтӕлтӕ сывӕрыныл. Знауыры районы администрацийы фӕндаджы арӕзтады инженер Дзӕгъиаты Махар банысан кодта, ахӕм хӕтӕлтӕ ма кӕй сывӕрдзысты ноджыдӕр цалдӕр бынаты. Лӕмбынӕгӕй сӕм нӕмой кусӕн фадат, уымӕн ӕмӕ нӕм дӕттӕм, карьертӕм бахизӕн нӕмой донӕн йӕ уровень бӕрзонд у, стӕй зӕхх дӕр ӕрма кӕронмӕ не ссури. Мӕгружерный машинӕтӕ скӕрӕм нӕй. Удӕст зӕхх у, мӕн фехӕлджыни, фӕлӕ ӕнӕ куыддӕр фӕсуртӕ доны уровень ӕрхауджын, афтӕ Райдауджыстӕм хурласын дӕр мӕнӕ Худобули райдыдтам кусын. Худобули хъӕуы. Олджи кӕнӕм ахӕм куыстытӕ ерын водосточникон аватӕн сӕ профиль восстанавливать кӕнӕм, сӕмӕй уӕддӕр къӕвдайы дон мӕнӕ хъӕдӕй быдыртӕй сыдӕттӕ лӕдӕрсын чаудун направлять кӕнӕм в нужное русло, мӕ мӕнӕ трубатӕ кӕм думӕ ӕппарынӕн ӕвсрон трубатӕ ӕппарӕм. Ерын райдыдтам мӕнӕ ам ӕвӕрын. Нӕ нымадмӕ гӕсгӕ же иу ӕртӕ цыппар ран нӕмӕнгӕй хъӕуы бафтауын трубатӕмӕ. Ноджы зӕронд трубатӕ кӕм уыди, бӕрцтӕ уыдон дӕр ламимӕ байзаг сты. В общем, уыдон дӕр хъӕуы скъахын. Ӕмӕ сӕ ссыгъдӕг кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ сӕ кӕд ма сӕхуыдтӕг бӕззой вӕрынӕн, уӕд сын сӕхицӕй дӕр спайда кӕнджыстӕм, кӕннӕдчы нӕвджытӕ нывӕрджыстӕм. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ ма районы цалдӕр хъӕуы фӕндӕгтӕ ӕрцӕудзысты уӕлӕнгай цалцӕг. Ахӕм хъӕутӕ сты Уахтъана, Гобозты хъӕу, Зассеты хъӕу ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыцы иу рӕстӕджы ма кусджытӕ кусынц хъӕуты рухсгӕнӕн плафонтӕ ӕвӕрыныл дӕр. Ныридӕгӕн ахӕм куыстытӕ баконд ӕрцыдысты цалдӕр хъӕуы. Уӕнгтыл ахӕм рухсытӕ ӕвӕрыны хъуыддаг хорзырдӕм бандавдзӕн цӕрджыты цардыл, се дасдзинадыл. Уличный освещение-йӕн плафонтӕ уромӕм, цӕмӕй ӕхсӕв адӕймаг куы рахиза, ӕвӕццӕн ничего рахизӕн уа венгы дӕр ма арран дӕр. Абоны ноджыдӕр сӕвӕрдтам Уӕллаг Цъигълаты Уӕллаг Цъигълаты раджыдӕр хуынди Уӕллаг Окона. Стӕй ноджыдӕр дарддӕр акӕнджыстӕм, Дӕллаг Цъигълаты дӕр сӕвӕрджыстӕм. Мӕ сӕвӕрдтам ноджыдӕр уӕлӕ Хиуайы хъӕуы, Алибары хъӕуы, Фарны хъӕуы. Ма ноджыдӕр дарддӕр кӕнджыстӕм, алы хъӕу дӕр уын сӕвӕрӕм мах. Районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ахӕм куыстытӕ уымӕй размӕ та бакодтой поселочы сӕйраг уӕнгтыл. Районы ӕндӕр хъӕуты дӕр цадӕггай арӕзт ӕрцӕудзысты рухсытӕ ӕмӕ ноджыдӕр фенцондӕр уыдзӕн адӕмы цард. Оттаты Алена, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры зонындзинӕдтӕ хицӕн фадгуыты фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн стыр ахъаз сты сӕрмагонд программӕтӕ. Ныр дӕр та ахуырады министрады монон хъомылады программӕйы фӕлгӕтты иумиаг ахуырадон уагдӕтты гом цӕуынц куысты кабинеттӕ. Ахуырдзау фӕсивӕды архайдӕн ӕвдисӕн уыд науӕдзхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Иуӕндӕсӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн ныр фадат ис сӕхи къухӕй хӕдзарон ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон мигӕнӕнтӕ хъӕдӕрмӕгӕй аразынӕн. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, цалдӕр къуырийы размӕ Ахуырады министрад рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕйы фӕлгӕтты республикӕйы цалдӕр скъолайы кӕй бакодта куысты кабинеттӕ. Мӕн бузныг фӕнды зӕгъын нӕ Ахуырады министерствойӕн. Мӕнӕ ахӕм диссаджы лӕвар кӕй бакодта, ахӕм мӕнӕ уынут, куыд федтат ӕхуыдтӕг, афтӕ токарный станокӕй мӕнӕ наждачный бумага кӕй хонын, чайог нын алыппӕт дӕр ӕрхастой, балӕвар кодтой. Сывӕллӕттӕ архайынц, кусынц. Гӕрӕстӕ урок фӕвӕййынц осӕн дӕр нӕ фӕндын. Сывӕллӕттӕм куысты уроктӕ ӕвзарын кӕнынц стыр цымыдис. Ӕхсӕзӕм къласы ахуыргӕнинаг Тедеты Георгий цыбыр ӕмгъуыдмӕ фӕцайдагъ станоктыл кусынмӕ. Раздӕр нын труды уыдис, фӕлӕ ахӕм мигӕнӕнтӕ раздӕр нӕ уыд. Ныр фӕзынд токарный станок, пила, ноджы ма инструменттӕ нын фӕзындысты, мигӕнӕнтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы труды урок. Станоктыл кусынмӕ ӕмӕ ӕндӕр кусӕнгӕрзтимӕ архайыныл Георгий ӕмрӕнхъ фӕцайдагъ сты йе мкъласонтӕ дӕр. Ныр уыдонӕн ӕнцонтӕй сӕ бон у чысыл бандӕттӕ, мӕргътӕн хӕдзӕрттӕ ӕмӕ ӕндӕр мигӕнӕнтӕ аразын. Уый нысанӕн скъола ӕрмадзы-вӕрд ӕрцыдысты алыхуызон станоктӕ, кӕцытыл сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц хъӕдӕрмӕгӕй алыхуызон мигӕнӕнтӕ аразыныл. Сывӕллӕттӕ ма стыр ӕххуыс сты цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕ дӕр. Уыдонмӕ гӕсгӕ ӕнцонӕй хъуыды кӕнынц иу кӕнӕ иннӕ кусӕнгарзы ном, семӕ раст ӕмӕ ӕдасӕй кусын куыд хъӕуы, уыдӕттӕ. Куысты урокты архайынц ӕхсӕз ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы онг ахуыргӕнинӕгтӕ. Социты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууынӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 7 градус. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.